Майа алааһа барахсан диэн кырдьаҕас дьон ис сүрэхтэриттэн иһирэхтик этэллэрин элбэхтик истэбит. Ол аайы төрөөбүт-үөскээбит Майабытынан киэн туттар иэйиибит сүрэхпитигэр сөҥөргө, дууһабытыгар иҥэргэ дылы. Эргиччи кэрэтийэн сырдаан көстөр. Кырдьыга даҕаны биһиги Майабыт мааны, мааны маҥан дойду, киһи сирдээхпин диир сирэ, дойдулаахпын диир дойдута. Майа киһитигэр-сүөһүтүгэр сылаас тыыннаах, былыр-былыргаттан дьон-сэргэ тоҕуоруһан тохтообут, үүт турааннык чөллөөхтүк олорбут үтүө сирэ. Майа дьону бэйэтигэр тардар, олохсутар алыптаах. Дэлэҕэ даҕаны майалар «Майабыт буора кытары ахтылҕаннаах» диэхтэрэ дуо? Майаҕа олорбут, үлэлээбит дьон майаларыттан атын сиргэ барыахтарын баҕарбаттар. Били Бэрт Харалыы эттэххэ, хантан даҕаны, хаһан даҕаны ахтарбыт-саныырбыт биһиги Майаны. Биһиги мааны Майабыт туһунан биллиилээх журналист Иван Ксенофонтов ырыатыгар «Мас Майа, биһиги биһикпит, таас Майа, ыччаппыт кэскилэ» Мэҥэлэр сайдыыбыт туоһута, сахалар саргыбыт бэлиэтэ диэн туттуулаахтык суруйбута. Биһиги, майалар, поэт Бэрт Хара тылларыгар Алексей Попов мелодиятыгар айыллыбыт «Майа сайына» диэн ырыаны уоспутуттан түһэрбэккэ ыллыыбыт. Биһиэхэ өрүү күндү майабыт, күндү арҕаа диэки кэтирээн унаарыйан көстөр киэн нэлэмээн сыһыытынан, күндү тойон киһи курдук толуу толомоон тиит мастардаах кэрии тыатынан, күндү сылаас сыттыктарынан быллаардаммыт кэрэ кэрэмээн ыраас халдьаайытынан күлүмүрдүү долгуннурар томтоҕор бэйэлээх көмүс мөһүүрэ курдук көстөр күөлүнэн. Биһиэхэ Майа мэлдьи күндү, кэскиллээҕи кэрэхсиир, үйэлээҕи түстүүр, үтүөнү үөдүтэр, ырааҕынан эҥсэн өйдүүр ытык-мааны кырдьаҕастарынан, үлэнэн уйгулаах олоҕу уһанар, кэскили тэринэр, кэрэмэн элбэх үлэһит дьонунан, күн диэки үрдүккэ тардыһар, сырдык диэки салайары билбэккэ дьулуһар чулуу ыччат дьонунан. Майаҕа мэлдьитин сайдам санаа, өркөн өй, үтүмэн үөрүү өрөгөйө түстэнэр төлкөлөөх. Сардаҥалаах саҥа күн саргыбытын салайар, дьолбутун тобулар, уйгубутун уһанар. Санаан көр, төһөлөөх элбэх сайдам санаа, үтүө дьыала саҕаламмыта буолуой бу Майаттан. Төһөлөөх элбэх саха саарыннара, ньургун уолаттара, туйгун кыргыттара, саха омук саргыта сайыннарар, тускулун туругурдар, ыраас сырдык толомон суолларын киэҥ аартыгын Майаттан тэлэйбиттэрэ буолуой, төһөлөөх элбэх үтүө дьыала төрүтэ түстэммитэ, кэскилэ кэҥээбитэ буолуой. Майабыт үтүө сураҕа дьонунан киэркэйэр, дьоһун ытык-мааны дьонноох буолан Майабыт аатырар сураҕырар, Майабыт чиргэл кырса, өҥ буора биһиги барбыт тирэнэр тирэхпит, үүнэр үктэлбит, Майабыт салгына тыынар салгыммыт, чэгиэн чэбдик, сырдык өйбүт сылааһа, Майабыт уута иһэр уубут, аалай хаанынан тэтэрэр чэгиэн чэбдик эппит-сииммит, туйгун доруобуйабыт туруга. Майаттан саҕаланар биһиги сырдык саҕахпыт, Майаҕа түстэнэр биһиги үүнэр кэскилбит, Ол да иһин сайдар саргылаах бу саҥа Майаҕа олорор үлэлиир олус үчүгэй. Сайдар Майабыт, саҥа Майабыт, эн биһиги кэскилбит, биһиги дойдубут диэн кэскилбитин кэҥэтэ, аартыкпытын арыйа ырыа ыллыыбыт. Сайдан ис Майабыт, биһиги дойдубут, биһиги.